ada yang itu Pak. Ada apa? Balon gitu. Kakak mau naik balon itu? Dulu di Cianjur pernah. Kakak mau naik apa? Hah? Terus kakak mau naik apa tuh? Mama nggak mau naik itu sangkar, itu mah dingin. Naik apa? Tuh naik sangkar burung itu dingin kan. Ini juga becek. Oh, kok lewat sini kan? Nih yang ini mah nggak becek. Naik ini aja tuh Kak. Mau? Oh, mau ini nih. Lomba nangkap ikan. Kakak mau naik apa? Jangan naik kora-kora. Hah? Ya terserah. Ke atas ya. Kakak mau naik apa tuh? Hah? Jangan yang ini. Mau yang ini, cuman nggak berani ya. Ini aja naik. Hah? Naikin aja. Ayo tuh. Kenapa? Ini masih mendingan loh daripada yang kemarin mah tinggi. Wah ini agak pendek. Ya tetap aja bagi wama takut pendek juga. Ya sama aja sih Wak. Dengan ini agak pendek. Kalau yang kemarin mah tinggi ya. Yuk. Apa mau naik kora-kora? Coba nggak berani naik kora-kora. Dua naik apa sangkar burung apa ini? 10.000. Berapa? Dua sendiri. Gak ada. Ya Kak. Ya kakak duluan. Ya, demi si kakak takut juga udah ditahan.
kakak aduh. Karena ini kepentingan ini sama aja. Gawat. Tadi apa? Gua juga takut sih sebenarnya. Karena ini gak pentingan. Mana ditaruh lagi di bawah lagi. Itu lebih parah lagi Pak, yang dulu mah tinggi ya. Kayaknya lebih tinggi dari ini. Lah, ngapain kayak kita ditaruh di atas? Kalau ada dia kakaknya. Hah? Tahu mah gak mau naik kora-kora mantar muntah. Kakak dulu berani kok sekarang enggak. Kakak mau naik kora-kora? Jangan lah. Gua nggak berani, takut. Ih, jangan wah. Lama-lama agak pusing juga. Lama-lama agak pusing juga. Kenapa kita mulusnya di atas? Iya. Oh, ada yang naik. Tolong. Yang ini mah kecil kan dulu mah, yang di sana gede ya sangkar borongnya. Ya emang. Mana saya bilang gede. Nah, padahal kayak kita udah gede gitu kan.
Diam. Wah, dari tadi juga diam. Diam. Emang dari tadi lari-larian, dari tadi juga diam di sangkar burung. Iya, kayak kita bagian diam di atas. Cakar panci di bawah, panci di atas. Iya. Nah, yang itu. Nah, ayo lempar bola itu. Kok ya pusing juga nih. Enggak mau main kora-kora. Pusing. Hai mas. Ini 5 meter nyampe kalau. Ya nyampe lah tuh. Satu tak pajak.